Fáilte chuig an seminar gréas anseo. Ina dtugtar léargas ar chothú an bhéarla mar theanga bhreise, le fócas ar Oideachasóirí Luathbhlianta. Oirítear sa traseo freisin, seminar gréasán tosaigh agus seminar gréasán le haghaidh tuismitheoirí agus múinteoirí bunscoile. Sna léargas, cuirtear san áireamh taide chomh le torthaí na gigurí is suíomhanna amhoghlaim agus curtham na lua óga agus an cóirla a thugann cigurí ar fáil chun fios a chur chun cinn. I chur san áireamh an ilimid leanaí an éireann a labhraíonn béarla mar theanga bhreise. Tá sé rí-thábhachtach a chintú go hítear a na nuachtaí éagsúla go héifeachtach is suíomhanna amhoghlaim agus chorm na lua óga. Tacaíonn cigireacht na Luathbhlianta ón Oideachas le Ferbert Espairs foghlama ardchaidán de leanaí trí na plán cigireachta náisiúnta. Le líon cigireachtaí déantar meastóireacht ar phríomh gnéithe an sa láthair Oideachas. Áirítear ag great cáilíochta na cigireachta don Oideachas Luathbhlianta comharthaí agus torthaí a bhaineann leis an ábhar seo. Tá siad seo le feiceáil ar an scáilán. Ghlach nóméid chun iad seo a bhreithnú. Tá dearcaí agus tuairimí banistóirí, ceannairí agus adóirí na suíomhanna rí-thábhachtach de foghlaim ráthúil na teanga breise. Is suíomhanna anna éifeachtach faltaíonn an iarrainn go léir roimh an deis tacu le leanaí atá ag foghlaim béarla mar theanga bhreise. Is féidir le roinnt leanaí nach labhraíonn teanga an taobh mothú trí na chéile mar nach dtugtar go héasca iad. Beidh siad ag brath ar na hidóirí chun tacu leo agus iad a chóir ar a suaimhneas. Is suíomhanna foghlaim agus curm na lua óga ar ardchaidán déanann cigurí chuirsias ar láthair íogar, ardcháilíochta, a chintíonn go maithíonn gach leanamh go bhfuil fáilte rompú, go néistir leo agus go dtugtar tacaíocht dómh. Aithníonn na hidóirí go bhfuil an cumas ag an leanamh teanga a foghlaim agus go hiondúil líofacht a orbairt i dteanga eile. Tuigeann siad freisin go bhfuil saibhreas foghlama agus eolas bailithe cheana féin ag an leanamh ón a rugadh é. Lena náirítear eolas ar theanga an teaghlaigh. Tá sé seo riachtanach de éon foghlaim agus dul chun cinn nua. Buinní an leanamh leas as Espairis agus eolas roimhe sin chun ciall a bhaint as a dtimpeallacht nua. Aithníonn Oideachasóirí Luathbhlianta gur bíonn na tuismitheoirí príomh-Oideachtaí an ninmh, agus aibríonn siad go leanúnach i rópháirt le tuismitheoirí. Trí chumarsáil rialta is féidir le hidóirí áil amach faoi inúlachtaí teanga an linmh, agus áil amach chunas is féidir leo oibriú le chéile chun an orbairt teanga a chothú. Is suíomhanna ardchaidán tugann cigurí faoi dara go nglachann na hidóirí go leor céimeanna chun cur chuige comhpháirtíochta a bhunú. Mar shampla, tugann siad cuireadh agus cuireann siad fáilte craoúil roimh tuismitheoirí chuig an suíomh. Agus tugann siad le fios go soléir go bhfuil meas ar an inchor. Rinneann siad greengraf agus físeán den suíomh le teaghlaigh nua. Cuireann siad eolas ar fáil de tuismitheoirí faoi go níomhaireachtaí seachtarcha ar féidir leo tacu le haon cuimsiú agus b'fhéidir go gcuir siad lábhleabhar agus nuachtlitricha ar fáil ina dtugtar braic chúntas ar an gcuí a foghlaimíonn leanaí tríthuagra. Nuair is féidir, cuirtear an tóla seo ar fáil i dteanga baile na tuismitheoirí. Déanaí Oideachasóirí a níochail aithne a chur ar chealaach an ninmh. Ina leis seo, tugann cigurí faoi dara go leor chlochtas inmhulta, lena náirítear an úsáid éifeachtach a bhaintear as formacha rulathe, inar féidir le tuismitheoirí eolas a láthair faoin na deaghlach, a gcultúr dúchais, a religiún agus i dteanga go baile. Bíonn Oideachasóirí is suíomhanna ardchaidán ré a gcónaí chun fáiltiú roimhtheaghlaigh nua sa suíomh, agus b'fhéidir go spreagadh siad tuismitheoirí le cuirt a thart chun suí agus sprí leis na leanaí. Dearbhíonn cigurí obair na mainistóirí agus na Oideachasóirí a chothíonn cumarsáid éifeachtach dhá thró le teaghlaigh. Tá an cleachtas tábhachtach seo léirithe sa chomhartha atá le feiceáil ar an scáilán ón gcreat cigireachta don Oideachas Luathbhlianta. Tugann cigurí faoi dara gur féidir le hidóirí leas a bhaint as aistriúthóir, bogearraí aistriúcháin, nó tacaíocht ó thuismitheoir nó bhail den phobal a labhraíonn an teanga chéine nó teanga cócasúil. Is féidir leis an tuismitheoir seo
Fáisnéis tábhachtach a aistriú, mar shampla faoi amachtaí scedálathe nó nósanna amachta an taobh. Go minic aistríonn iodóirí pacáistí fáilte, polasathe, nósanna amachta nó teachtarachtaí riachtaнаcha eile chuna chintú go mbíonn na teaghlaigh anna-eolach. Ina theannta sin, féadfaidh siad léirithe súl, leabhar fictúr agus greengraph a úsáid chun eolas tábhachtach a chur anúil do theismitheoirí. Le rion taide go bhfuil sé tharbheith tábhachtach don leanbh, leanúint ar ráig ag leabhart i dteanga baile sa bhaile agus sa suíomh. Is suíomhanna ard chaighdeáin, cuireann iodóirí teanga baile an linmh chun cinn go leanúnach, agus tuigeann siad gur féidir leo tacu in áiríre leis an leanbh chun anúlachtaí sa dara teanga a orbairt trí altų roimh agus tacu le chéad teanga an linmh. Óam go ham deir tuismitheoirí gur bhfear leo go mbeadh béarla á leabhart ag a leanbh sa suíomh. Tá tuismitheoirí eile a fháiltíonn roimh dáthangagus agus ilteangagus. Mar reagart ar seo is suíomhanna ard chaighdeáin dearbhíonn iodóirí do theismitheoirí go dá gcófar le leanaí cumarsáide dhéanamh ar cibé bailach a roghnaíonn siad. Aithníonn an cur chuige seo an tábhacht a bhaineann leis an teanga baile, agus na buntáistí a bhaineann le foghlaim an dara teanga. De réir mar a bhíonn leanaí gafa le na béirí agus leis na hidóirí, cloiseann siad agus ar deire úsáideann siad béarla i ggóthíochs foghlaim a spríúil an taobh. Nuair a bhíonn conceap nua nó casta ábhreithnú ag leanbh, beidh an leanbh ag brath ar a deanga baile don phróiseáil agus don tuiscint. Dá bhrí sin is suíomhanna ard chaighdeáin tugann iodóirí neart an-feitheamh don leanbh chun macnamh agus réasúnaíocht do dhéanamh. D'éadach beirt leanaí le rion an teanga chéine, teach le chéile chun cás a céirí ina deanga féin ar dús, agus b'fhéidir an sin go le roigh siad faoi i mbearla leis an iodóir nó lena gáirde. Is é an fáth atá le seo ná gurbí chéad teanga an linmh an bun de orbairt agus foghlaim teanga níos déanaí. Trí bheith géisteach le teangacha éagsúla agus trí theangacha éagsúla a foghlaim, fiosítar scileanna ghabhchumis teanga an linmh. Is é sin an cumas teanga a thuiscint. Agus cuirtar lena scileanna gioncumis is é sin an cumas an teanga a leabhart, freisin. Bíonn feasacht teangacha níos fearr ag an leanbh, agus mion darfacht i le teangacha éagsúla agus éagsúlacht chultúrtha. D'éadach iodóirí ochar rása nó ochar ocail éigeanna foghlaim i dteanga baile an linmh. Chun leanúnachas a spéiris laistigh den suíomh a chintú, chuirtar na phrásaí nó focail tábhachtacha seo ar taispéint agus bíonn siad in úsáid ag gach iodóir. Tá sé seo úsáideach go háire nuair a hasíonn an leanbh sa suíomh. Mar a hampla, féadfaí iodóirí focail nó phrásaí a úsáid chun tacu leis an leanbh agus é ag ithe nó ag gcóil. Béidir go bhfoghlaim óig agus go ngiúsáideadh siad anamnach go bia nó phrásaí simplí mar an bhfuil tú críochnathe, nó an málaat é seo, agus phrásaí simplí a bhaineann le húsáid an seo mar fulca. Tugann na cur chuige seo le fios don leanbh freisin go bhfuil meas agus aitheantas dá deanga baile sa suíomh. Go suntasach cintóí iodóirí a gcónaí gur féidir le anam gach linmh a uamhnú a gceart. Nuair is gá cuirfí an tuadóir ceist ar an leanbh, ar na tuismitheoirí nó ar aistriúthóir an tanama uamhnú agus cabhróidh sé leis na hidóirí a chintú go bhfuil an fuamhnú ceart. Is suíomhanna ard chaighdeáin tuigeann iodóirí go bhfuil nasc láidir idir teanga baile an linmh agus cúlra cultúrtha agus féiniúlacht uathúil an linmh. Trí phleanáil churamach an chorclaim agus trí comhaidhrú bríoch le tuismitheoirí, cuireann na hidóirí gníomhaíochtaí foghlaime iontafa ar fáil do na leanaí. Cé luarann siad amanna agus amachtaí tábhachtacha do na cultúr atá sa suíomh. Le rítar nó cuimsítar í a bhaina a bhaineann leis an cultúr i leabhar agus i scéalta sosialta ar féidir leis na leanaí iad a ruachtain gan dua. Cruthaíonn na hidóirí timpeallacht de aon go nó i léiríonn baile an linmh. Ina mbíonn déantán, bríogáin agus fíor-earraí a bhfuil taithí acu orthu. Is suíomhanna ard chaighdeáin bíonn saoirse ag na leanaí, bíanna agus éadaí a isriú.
Nuair a altaíonn Iodóirí roimh iodólaíocht éireachach atá suaimhre bhunaithe faoi threoir na leanaí, cruthaíonn siad bunús iontach d'oibre teangólaíoch leanaí. In atmosféar sábháilte 0 is féidir leis na leanaí teanga nua a isriú, a thástáil agus a eolaim. Is féidir le iarracht a dhéanamh focail agus teanga nua a úsáid, 0 cheartú ó thástáil agus ó aon cur chuig a foghlama ro ar miúil. I gcásanna áirithe tugann cigarí faoi deara, cur chuig a ro iarmiúil maidir le chunceapa litirachta agus éireachta a theagas trí ceistú, trí thástáil nó trí gníomhaíochtaí bunaithe ar hempléad. Níl an cur chuig seo arúnach ó thaobh aoise ná forbartha de áfach, agus ag an aois óg seo, d'éadach sé leanaí a dhí spreaga ó eolaim. D'éadach sé a spreaga agus a ran fortaíocht de laidú agus dul a bhaim go dúilteach ar a bhalána. Legan aistear, creat curclam na lua óga agus síalta an creat cáilíochta de deachas na lua óga ar éin, béim ar an tábhacht a bhaineann le ran fortaíocht gníomhach, hever, faoi stiúr an linmh, le linn ispéiris foghlama spríúla. Caafar brethnú ar theanga mar an bhó cumarsáide, seachas mar alvar atá le múna. Is síomhan is sáir éifeachtach bíonn litríocht agus scéalaíocht ar ard caighdeán mar chuid de choriclam sever. Déir na leanaí rinn agus áráin agus bíonn siad ag idir gníomhú go sosialta agus iad ag súgra. Tarlíonn deisina foghlama teanga nádortha nuair ag cluiseann siad focail i ríist agus i ríist eile i ggóthéachsanna éagsúla agus iad gafa go hiomlán in gníomhaíocht. Go minic agrion na Iodóirí gníomhaíochtaí ar féidir le leanaí solta bhaint asú gan a bheith bartha faoi theanga ar le. D'éadach inniucha ar uisce agus gaineamh, úsáid a bhaint as trealamh á luala las muo, agus curcan cinn déanamh marcanna a gcuireann na leanaí féin tús lo a bheith mar chuid seo. Mullan na Iodóirí curclam a hacaíonn le foghlaim agus le forbairt farsanta gach linmh ar bhealach bríoch trí gníomhaíochtaí agus acmhainní atá bunaithe ar a spéiseanna atá ag teacht chun cinn. Sa spás a déalach foghlaim a gníomhach seo, atá 0 bhrú, cothaíonn Iodóirí idir gníomhaíochtaí píorí agus úsáideann siad strátéisí ardéard a hacaíonn leis na leanaí cumarsáide dhéanamh agus smaoinemh agus foghlaim nuair a bhíonn siad ag súgra. Tugtar smaointóireacht cóirianta leanúnach ar seo. Oibríonn na Iodóirí agus na leanaí i dteannta a chéile chun fadhbanna a réiteach, chun cionceapa a shléirú agus chun chuir leis an eolas ratha atá acu. Ar dús, foghlaimíonn leanaí óga conas cumarsáide dhéanamh trí idir gníomhaíochtaí neamhríthirthe le córamóirí. Foghlaimíonn siad conas córáibh acu trí raghairtí siar san air le linn gníomhaíochtaí simplí mar shampla líród a rulla siar san air nó uisce is blanca le linn súgur céadfach. Is iad na hidir gníomhaíochtaí siar san air na spreagaí de orbert córá. Ag am snaccanna, síon na daoine fásta agus na leanaí agus itheann siad le chéile ag ascríonn deisina nádortha chun córá a dhéanamh. Tá sé tábhachtach go ndéanach an duine fásta ceart úsáid na teanga eisim leabharú agus iad gafa leis na leanaí. Áirítear le seo, labhairt go sa léir agus focail a úmnú i gceart. Ní mór den duine fásta freisin, ró ceartachán ar iarrachtaí an linmh a cheachant. Ina áit sin, ba chóir den duine fásta freagart go dearfach de iarrachtaí ar bith a dhéanann na leanaí chun teanga a úsáid. Tríd an phrása athrá geart más gá agus b'fhéidir cur leis. Is féidir tacaí áhar go úsáid chun tacaú leis an gcumarsáid agus an leanamh fós ag foghlaim conas focail agus phrásaí a úsáid. Mar shampla, bíonn go náthamh áhar a bhíonn ar taispóint go sa léir annach áireach. Is féidir le clór rogha le pictiúr a chur ar chumas an linmh a rogha rudaí i roghnú don súgra, agus má úsáid ar clár áhrán is féidir leis an leanamh áhrán a roghnú le canna nó ceol a roghnú chun éisteach leis. Ina theannta sin is féidir le clár inis agus ina dhiaidh sin, cuidiú leis na leanaí le linn aistrithe, trí thaispóint an leanamh cad atá ag tarlú inis agus cad a tharlóí ina dhiaidh sin.
I rint síomhanna ardcaidán, cruithaíonn na hidóirí taispeántas a bhaineann le príomhghuine an linneamh. B'fhéidir go taispeáin faoi grianghraif na hidóirí taobh le grianghraif na leanaí in an rúpa. Aithnítear go bhfuil sé seo anna tarbhachta na leanaí agus go gcuideann sé freisin le tuismitheoirí fis a bheith acu cé leis ar ceart dómh labhairt faoi na leanamh. Ar an scáilán tá achimir le feiceáil ar na príomhphointí ó chospóireannaí mar atá in an 105 Strátéis Uile Rialtais den Níonán, Leanaí Óga agus a Deighiligh 29 go 28. D'rítear éard go tréimh sí ríthábhachtach iad aistrithe idir síomhanna Oideachas le haghaidh leanaí atá ag foul an beirle mar theanga freisin. Bí an teagmháil éifeachtach agus ar bhealaí éagsúla ag hidóirí is síomhanna Luathbhlianta ardcaidán leis na bunscoileanna ábhartha. Is féidir leo an templléad tuairiscithe mo scéal a chomhlán nó leis an leanamh agus leis na tuismitheoirí chun breath chunta sa chóirt ar aistear foghlama an linneamh ar bhealach láidireachtaí bunathe. Beidh sé de rabhadh ag tuismitheoirí ansin é seo a rint leis an mbunscoil. Tá míad tagadh anois go deireadh an teamhanar gréasáin seo, go raibh maithagad as bhréanéisteacht. Má tá ceistena nó tuairimí agaibh, seolraí fós tugann ag insights /info ag education.gov.ie. Seo lista eolais agus acmhainní breise a d'fhéadfadh a bheith cabhrac.